Enesekindlad ärid on oma klientidele alati olemas. Kogu makseid mugavalt oma nutitelefoniga. Lihtne kasutada kõikjal, sest muid lisaseadmeid pole vaja. SEB makse terminal telefonis on mugav lahendus väikeettevõtjatele, kelle jaoks on oluline igakuised kulud madalana hoida. Esita taotlus ja lae alla tasuta rakendus ning alusta maksete kogumist oma telefoniga. Lihtsalt kõikjal. SEB.